I ma di ho abang nami, dohot angka nami. Bang, abang. Bokkon, nunga boi hami tu Wanaparna, ro hami. Adong do diboan hami. Jala, dison do pasahaton nami, abang, angka sipatuheng anggaran dasar. Dapat tu ate. Songon dia pe hita do manjalo, hita do mangalean. Na songon dia pe balgana, las ma roham ate, abang ate, angkang ate. Songon na nidokkon ni natuatua, tintin na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na dipapungu ni anggaran dasar ni Parna, godang ma pinasuna. Dison ro do hami sian STM na adong di hutanta. Jala dison diboan hami do songon siluar, i ma berupa anggaran dasar. Jala anggaran dasar on, hita do na patupahon, jala hita do na manjalo. Jadi alani i dipasahat hami ma songon anggaran dasar on annon tu hamu, pargunaon hamu ma tu angka na uli na denggan saluhutna, sai tongtong ma Tuhan mamasumasu. Boru niba dohot hela niba dison. Asa dohonon ma songon umpasa zaman nuaeng ma jo ate. Jumolo do na las karbit asa las istri. Jadi jumolo do hamu na dua sian naposo, alai anggo nuaeng nga gabe hamu marsuami istri. I do tutu, i do. Jadi alani i, tongtong nuaeng mangido tu Tuhan i, asa anggiat ma tutu dipantikkon ma inna hujur di toru tapian, tutu di hamu na madua mangalangka tongtong dapotan parsaulian. Satutuan na inna laklak tua singkoru jolo Purbatua. Dilehon Tuhan ma di hamu anak dohot boru, asa adong ma donganmuna tongtong saur matua. Sahat ma inna suru sahat tu bontean Tigaras, nung dipasahat hami ma inna ulos ni STM dohot natuatua ni huta, tongtong ma hita saluhutna gabean jala horas-horas. Mauliate ma, songon i ma hata sian hami. Jala ingkon ho dope pemimpin. Alana nunga dioloi ho turpuk parbagasanmu tu seorang pemimpin. Ala huboto anak siangkangan do laengkon. Jadi seorang pemimpin do di rumah tangga. Ate. Jadi rohami songon na laho palashon rohami dohot boru dohot lae. Nian di tingki ro ho lae laho mangalap boru nami on, sigat do ahu manungkun laengku ate. Alai santabi. sidohononku. Panggophononku na sada do, baen ma contoh tu hami, iboto, tu anggim. Dia na denggan na berkeluarga, keluarga na baru on. Dah, ibotoku. Ai sebelumna, adong sada lagu naeng sumbang tu itongku. hami, songon na tadi buat ma tong. Dia bulan ari, sipasada bona ni bulan. Manang na di dia pe borungku, dohot laengku Mansari, sai disi ma hamu dipasu-pasu Tuhan. Ima tutu. Jadi alani on, pura ganjang-ganjang, na hemat do hami angka bapakku, angka hemat be, pada hemat. Jadi, ingot ma da boru da, molo tung na di dia pe pangarantoanmu, molo bapa, na sipatuan boru, sipatuan doli, i do dongan sipatuan nami. Parmusik nami, rumah hami songon penundung. Ima bapak dohot omak ni boru nami on. Alani naeng pasahat ulos ma hami. Tangkas ma baen hamu jolo, laengku, musik ma, musik. Gabe. Sikola Tamba Sada dua. Molo di hamuna dari Tamba Sada sada. Kesimpulan ni sada on, songon hamuna. Sebelum bercinta hamu, songon siapa? Sada dua orang. Oh, iya. Tuhori, tuhori. Oh, sada dua orang, main dua. Mulai songon sada. Iya, iya. Mauliate, Pak, mauliate. Di dalam rumah tangga tidak ada yang tamat. Terus ada yang tamat. Alai anggo parsikola di hamuna, berarti di hamuna, saling masuk ke dalam roha. Marsiajuan, lagi bahagia rumah tangga. Iya, betul. Kalau aku masa itu, hal yang masuk ke dalam roha, marsiajuan, dong, dong, mai dua pada udah. dikuatkan. Au nga hualami i, molo apalagi ho boru. Hita do boru na kuat di na mangadopi parrumatanggaon da boru da. Songon dia pe rintangan, na hurang lobi pangalaho ni berengkon, anju da boru da. Dainang? Tung songon i pe. Oh, songon on saotik, songon on hulet. Kan? Ala ndang boi tingki ni tulangmu siampudan. Kan? Jadi titi do tu au ulosna. Songon dia pe da babere, uli ma roham da amang da, da boru? Oh, ya, da. Las ma rohanami. Jadi, mauliate ma, santabi ma di hamu angka bapa niba ate. Hulahula ni amangboru on. Jadi, boha amangboru, manungkun ma jo hami, boha do ulos panogion, parpudi ma annon, parjolo ma sa ulos holong sian hami soni. Oh, gabe ma horas i. Oh, gabe ma jala horas. Mauliate ma, hutambai ma otik nai ate. Gabe. Tu bere nami. Nuaeng pe bere dohot iboto nami dison. Songon nidok ni hata ni Tuhanta i do. Jumolo ma lului harajaon ni Debata dohot hasintonganna. Dung i tambahononna ma angka ondeng di hamu. Berarti songon ma tolu-tolu. I ma baen kunci emasmuna di bagasan rohamu ate. Pantun hangoluan, tois hamagoan. Jala pantun marnatua-tua, pantun ma di sude dohot di laho bermasyarakat ate. Nah, i ma sahatna ate bere. Jadi asa dohonon ma songon nidok ni natua-tua. Asa naung 17 ma jumadi 18, atau pasu-pasu dohot hata ni Tuhan nang pinasahat ni angka hulahulamuna saluhutna, ampunmuna marsunga-sunga ni jabu. Boi ma, boi ma i amang. Asa pir ma pongki bahul-bahul i ma na di Sinalongan. Pir ma tondimuna saluhutna bere nami dohot iboto nami. Julu-julu ma angka pangomoan. Sasahat ma solu, sahat na tinogo tu bontean di Tigaras. Sasahat, nunga sahat dipasahat hamu ma. I ma adat na gok tu angka raja ni hulahulamuna. Sahat ma huhut jala gabean, sahat ma horas-horas. Sahat ma tu tulang. Pahompungku, hamu na dua. Las rohanta di bagian tingki on, mariaria tondinta, sorang hita suhari ribu-ribuan, di ulaon manjalo pardongansaripeon di hamu na dua. Ndang adong gabe hambatan. Iya, betul. Molo hami sian ompungmu. Ndang na huling-huling na di dapur, na di dapur kompe. Nga sian ompungmuna, bona ni ari, bona tulang, tulang, hulahula. Hami sude angka hulahula. Jadi sian hami mandokkon, ida-ida do na bosur, jora-jora do na male. Berarti naung marlas ni roha do hamu marhulahulahon hami marga Parnabing. Oh, jadi, iya, mudah-mudahan ma. Jadi songon na didok ni tulangmu nangkin, molo na jolo i parkawinan ni bapakmu, hami do abangna. Na i do na, sonari gabe dongan tubu nami na sian Kandis, gabe marabang tu marga Simaremare. Jadi sidohononku, rundut ni eme do gabena. Jadi molo tung pe songon dia annon angka silas ni roha nami, songon pasahathon ulos sitorop rambu. Sai anggiat ma torop ma angka silas ni roha di hamuna. Songon i ma nang ganjang ni ulos. Sai ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. Adong hata ni na matua na mandokkon, asa bontak ma mata ni ari sian habinsaran, bontak ma sada ni bulan sian hajujutan, toho ma i di rondang ni bulan tu ari na mangihut. Tubu ma anakmuna na marsari dohot borumuna na boi pangadaluan. Huhut ma diiring-iring Tuhan. Setia, setialah, setia. sampai.